الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونترين غنانا نشوكوني ناسو خانتا ناسو ماما ناسو جورا نندوا سودا ندوا ومن ناسوا لنكي تراتا نعم من غصن تنبيل لندن يرو هجريا غاو جوني كمونا غتي تانا غتي دسينو فيلي aga gemu juyen qason cegu 2021 oga tawu tampille ke siwo jabinden kam mako laada mako nasimma laada ke asan kontenta hay ado tere kille ke be oga terane ta asan kontenta hay kenya gani onta ke siwo jabini ke siwo be tuwa ku ganto maka ke siwo be tuwa ku ganto maka onta ya gunutina tuwa gunto maka wala kesio su jaabi ona jaabi no to agundo fo hamiyem pakkenya wala kesio su jaabi to agundo fo hamiyem pakke dalile ganari nanti kundumbe kiyega kenji gono hollon korno kenya gundo ragana o tere kille nyani gadi naga kirunu ku taagundi nanti onta tewno oga gare konna gar yelli alla gano tanga kenga o billa garno kesio no yawda alla nyaga subhanahu wa ta'ala ko la dam mo gadi muslimu fure suga nginyangure gelli baba adama malen gidange kota allah ni ali halantu o kunta mo go sutiya o jikke nyang ko tonota o jikke ko to kata kare sai kati karamo onjiro khawya gendano de allah be ga donon mo gondu o da nyaga sere sugati ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah aga ke nginyawure gelli baba adama malen gidange kota allah inema igollunkuti iwu ñeme yomumena hokka hi gollunga iran taga i ammadou me andi fakati mbosiya allah i nema ɓega nemanga jiidi ɓega nemandaranna boga kamma allah ɓenuga sakka wattentexe silami ñugu manda yagarimma halaminan magiri simmaga ña watte si ha suy ya rabbi ya rabban ona ñaga anni sahandi anni sellendi anni kendendi anni saga jamanga silami suga kasonga gara toronaro kasonga allah yallangani bagandi silami suudo hamminga sikki aɗo hamminga sikki aɗo sinonga sikki ayigumma ayagarimma allah ngomo gontu angati nanti probléme u anda tongonoɗi angati nanti suno hote anda tongo ona koto humadu anna simmo ho ana kamagani fofo nde hammini kuwani hammini kuka jaran nde anta moɗi maga anta président maga moƴinna allah ñagana donc egangembe ñagana allah kibaru kusufanke ñamaga jaaga oɗa ñaga o hammini ko anni jara sino ɓenugoy anni bogoy o hiigoto anni wurgi anno lemono mbaraki anna hrisu dallando kaane anna tenkuye kinoy o jamanundi aɗo deeje anna gundum kon tanga anni wasa anna barakero warjagonni ɓenugo giɗi saranoga allah anni sagandi kattiya kalle kenta ɓayne gana kine allah yalla ganane won loodo anno suhannum foro bakka imɓenga hoɓilla garno question nu jaabidenga aki yagarego wa kittara koye ne ayagani duwangin kittira koye haalisin kittira koye heeɗe ana terrañe mana europe way ketama downtown wani ba aɗiren mo kayitin kibaren koto aɗa kayitini ku déposé amunnayi mi illi bogu kara lembane nga kara aɗa hamamey kayitin kibare nga hoto oɗa sagundi allah wure jalla wa ala oɗa allah naga kay aki yagara yelli allah gana kahitin pillagana ne wondi aɗiren muytu lew ni sire riiti allah ga haajunu ɓeenu jarna jewoye kamma kuɓito dañagati barakendi hormandi sembe yellaga nandanku haajunu kahiya aki tana ɓega duwawu murnu oto wallen mañani aɗo place mu ndeyaname yagani to aɗo place mu ndeyaname ana place ya mundunu aga munda ina ken place kita agay meetu oxa soni ngogana place nun kita de bukuɗi aña meraxuɓa aña hotanaɓa o demande ngadi o daga kane ngadi o deɓun daga kane ngadi kama waɗi tora ɓego soni ngongamma hari passeport bagandiranga walla police xiɓare sonin ken xiɓare ju xalisi angana kiñiyamiga ñaxali ogana gaja ogana kiñiyamiga ñaxali parce que watnante o hay xalisiña continue a gaɓe oga kinniya ogana kiñanantori kayiti bagani passeport on xiɓare miga ñaxali omaluwaxarawo seren domaxa leta golñanganan domaxa leta aga postey angiñiya ken xamogati lahaya sasa kundu axagemu wofodan mbey
anna haqqengo angendare mo sibontuo pour que jamane kere meña hanga tiye sénégalais comme lui sénégal ire meña hayanga mourtani ire meña hayanga gambire meñananga maliye ñananga ko ke police ma o xameno fanken na xaalisi ngabe ña kinay anan passeport on dabari jawoye maxanaki et pourquoi pas gemanamunu nambara ñan ndi jamane le meñananga angada kusu wari sere an tomaxa posteni kuwa palasini kuyi olemi kenkondo murtani lawati yani champion nga kene kuwayi anina soni konkita letanga palasinu angada hollake su konko letampo lake murtani anga soni ngenyino gendarmerie daga hollake konko anga soni ngenyino ministre no anga soni ngenyino police akonti manga tambe nyama tarade ke ari kuna aɗo kittara ko ñana men oɗa sitti ke damma ñaago o watte aaɗi to o sagunten nayi sereɓe ga ɗoɗo ke koyimey alay abudou banira nambu jawa ayan ɗoɗo ke aqiqa koyimey oɗa ke aqiqa xibaren koy allah subhanahu azza wa jalla aga place keɓe murunu jawaranke he aqi key de xaalay abudou babe ga ɗoɗa koyime kenni jawaranke ña a sere qote amen ñang kalasinde reɓene ke ñimmeɗa way angatiogolugani place mundunu an kan nayi gana place ngedey maga daga murti ha allah barakendo allah hormandi kelemini anta kuncoroɗi ana mundununa mundu normali ñakkammata ina place nkita ina deɓellega ina hidima surtout wideɓe yani maranonga yani toranonga allah ganan place ñagandangane hohona allah maga jalla wala wa kullatifan bina fi kulli nazilatin لطفا جميلا به الأهوال تناس وثالثو وغاسي كان دي بيكونو كيسونو يابي نغاني كني حربيادي ولا مي سيماندي دي بينوغا هنا مورونوي اوني كيسي وون يابي بريفي انا يامبوما بينوغا هنا مورونوي اوني كيسي وون يابي بريفي انا حالاغا غبا كومبوا كيامبوما غوران تيغي ميكينا جمان نغبا sere wo sere kesio ga maga akay katta lemonunga ku kama noganati mo tampindi mo gana gare ko surtout be no gadalla daga ke kamma ina busa illa tewno gadi ina yillo trindini awa kesio nan dinne min kesio nyabi ni privé nga ando hada ma gon ku tencu mbano maga akay katta aabe no gana kinyan kallenga ona jabi asuadul awwal kesio hana be gaye ati wa hadisen trindini gellaga sahama ga masaha حديث بيغاتين من صلى لله 40 يوما في جماعة سيرة بيغانا تنغت بتوغل لسل جمان نغني يدرك التكبيرة الإحرام أي يدرك التكبيرة الأولى أني كبري هنا كمان بلي تي النبي جابي سيرة بيغانا كتاكرني نمي تنغت بتو أن كونكرني نمي فرلنشال منشوغي جمان دي كبري هنا من ينغمبالي كتبت له براءة من النار وبراءة من النفاق إنا باري انتهى كمان عندك من قنم باري بكا إمبنا أكمن قنم باري بكا نافق هنا كي تسعى والله ما سأل جواب وناتي آغي كده جابين أولا وقاهو خنا بيكون ينبغي للمؤمن أن يحافظ على الصلاة للجماعة أن قوى مسلمين مؤمن إيغو أمتي غرو mumini su silami igo su an kawa anna an paktilen togo jamancallen na magambiri fa inna ba'da al-ulama'i yarawnahu wajiban 'ala at-ta'yin tuwano yugo na jamancallen nya wajibi nyaynandi sunna hede fardun kifaye awajabi sere wo sere igo wattega ndangalo jurgan tangangan datterende annan daga Allah farlankina misidan non ولهم على ذلك أدلة قوية لا يتسع وقت ذكرها دليل خاني ما كدي غامي كوننا سرنا من سوغي من جالن جيده هو نتي سنة نيان هو نتي فرض كفاية نيان هو نتي واجب نيان على التعيين سوري غنا كنيا كما حفظهم الله فهذا الحديث كحديث بيكون نغدك وإن كان العلماء قد ضعفوها هرغني توانو غتا مسله غتا مفهم ينكتو لكن لا شك kagantananti sikka sunday ki hadise serennan golliti key fayda ɓe ga yaga ɓenni buru muminin ken nan kawana farlancallen kenken korosi jamandi anguyum muma ñaari tan nagata biton kibare hemene anguyum muma an kawa farlancalle an magan biri jaman nogondi aganta lojur kote watte tere nde tampi kote kotadi yime kompolun callen ke igi horen ken nan kawa isinken bakkadi allew wona ken toko kartumunu amaga وثانيا
nga hillani ɓe kon nanna ma yadullu ala fajri salati l jamaa jaman jalle mbasangundu awu heni ɓenuga koynanga hohananga awalan bara'atu dhimmati inda man yarawna al ujuba ɓenugatu wajibi ñani jaman calle fasangundu awu hanaɓe gay anganaɗaga salli jaman nogondi anda wajiba hombogan kanninga wa faniyan jaman jalle mbasangundu awu hillani ɓe gay kasratul ajri wa thawabe kama fil hadise jaman jalle fasanguntaguɓe gayi keɓe ga koynanga dallu hillandi baraje ñagga ɓennayyi buru muso ñagga ɓennayyi hadisulli kunga bara jaman calle nampunu banan calle tampilleɗo daraja nu karagima daraja nu ñeri wa halisa hi sikkandi ɓe ga koynanga nandi jaman jalle fasanguntagunga ɗangani awako igagun togon caha jaman callanan kamma igo suga daga na salli jamandi nan tanni igo ñaayi ken togon cabati an kamma bo allati fihi rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ɓenuga daga na salli anga tum da pantalon londi min da cayal londi kembe digi horagoyi gollu ñamano ɓe gana kuna baran togonni igo sere suga mi sidin callen karni kilunga anni igoña sere suga de yakken mara antiga ferenga yakane keman mara an togonni igoña ɓallati arrijalu qawamuna ala nisa wa rabia hina gatandi fayina gatandi ɓega goynanga nanti jaman jalle fasanguntagungata ando misilmo ñana me tuni hogaɓe wa hamisam hi kargandi ɓega goynanga nanti jaman jalle fasanguntagunga dangani anga fayde gaɓe kitta mi siide ke kota ɓe gana kawandi anna terinke inda muhadaraña anna terinke ɓenda salli kompendi takkawangenda kedi ɓa ayi wa sadisa jaman jalle fasanguntagu tummundi ada'u salati ala ahsani halin serebi gana daga salli jaman nogondi an pagada salle ke dabari salle ke mogo timmande ña kamma ɓawo anga hortimo homogo allah nde walle alimamin kaare egonu gana banan jalli kompendi ga ko tgv banan jalle hiri bab hangani jaman nogondi ken dan dakitene wa saabi a fayda ñerundi ɓe ga jaman jallenga damanul jannati imma ke fil masjidi aw fi tariqi l masjid sereɓe gana ko sa karami siiden nogondi walla karami siidin killendi hadise le indal mundiri fi tarhibi wa tarhibi wa sahahahu l albaniyu rahmatullahi ala l jami nandi allah da arjanna garanti akamanda wa halidan nga sikkani ɓe ko nanagani ahi asbabu takhallufi an salati l jamaa saabu ɓenuga yigu yogonu kabana igantaragana jaman jallenga saabu hana adamu marifati l fadli alladi fiha fasanguntaguɓe ga jaman jalle ke baraje keɓe gayi serengaraji anganta kentu anta jaman jalle hammini wa thaniya saabu hillandi ɓe ga seren gabana jaman jalle angantaragana adamu marifatu hukumi ha jaman jallen kiite angantatu aganke maga jaman jallen ke nandali ñinda anke mbayini awo wa thalitha saabu sikkandi ɓe ga jaman jalle mbawiyen caɓu anga bandene qillatul imani tongondi yen logoye wa rabia saabu naga sandi ɓe ga seren gabanan bakka jaman jalle anga bantene azawjat wal aulad kagu ñagarundo lemunu ima saralle mago arawa seren gabana wa hamisa saabu kargandi ɓe ga rawa seren gabana bakka misidin calle angan daragana alhadithu ma al ashab aɗo kappallemmo masala nge a ñatala hoyge daba a ñagaɗa tayen tagayba walla internet a ganaro cabinet nogondi kenawa kabana wa salisa fi tummundi ɓe ga rawa seren gabana jaman calle nga angan dabegana ando soroganta dome jaman calla ano gani andaragana jaman calle an bantene wa saabia hiñarundi aganayi an gande wi siiden ngan la to allah n tattere ne dagana kirani saabu ñayi anga bantene mi siiden nogonde an jannangene golojurwa wa samina saabu kabundi almaradu wa teganay serey walla watakono watu ndey menni kena wakkabana jaman calle an daragana kabundi kallen munguye wa sualu thani keesi o hillani ñahayere hamalati bunatuhu min alharam wa taradaha min albayt wa halafa annaha la tadkhulu darahu alay ñagare ñangari jahe harame ko fare ñankarama ka nogo ɓure aɗa ke ñawutu aɗa hataba ke kannogonde akkuna nanta tantaka sikki kandi lemine ke saare halle keta sorondigamata nanta maga ñayare meni agana ke kata telle minna tayib lemine ke illirini kandi sasa adarondi kandi watta ketaɗen ke kuneɓe kunɗo agata dabari mani gana yere aljawab onati jaɓe ga allah gana ka fari ala ñagare keɗa aɗo junubu aɗo seri suɓara junubul dabari arno kari tuɓum gamma hoga hillandi ɓe konno ha banoyegon wañagana kemoko dabari ni o ala ñagare gana jiidana holno mara ha ñawutunanti wakkarni walla miɗa hata maga sigi kandi ke he solution sireyi o
anda ke wari kunude kenta hoho kappa dore ngaganta akawe aga ko dore jingai anga mundan kawa anyille jin kappai gadi anga gonna sallan kawandi solution wo hedike ina gata haranga na gata anya hembeyo anya jammunai anya nazara da kuru yanta garita an jabari anna duwa anna nyamari anna kaba anga na kata wacha tellu ko bange ha bananya wa faniya nga hilani be konno kayga kunu sasa kunu al kafara nyana ita akuna ila nyagar kenta kasiki kandi ila korindi ana kuna ngal kafara nyabaga min ana miskinu tammi ganda daga maida ayam bay walla miskinu tammi ani fetu fata walla komi gama ga ana gannen foro gelli kusu ganda maga anabi to sikki sumu anda tella maga nan dandaroni kandi bi hujjat nan diboni ikuna antagaroni kandi ikkuna anta daga nana kedigame ko il faut angiri kunu yen kamma nal kafara mbagani qala taala wala taj'alu allaha urdatan li aymanikum an tabaru tattagu al aya wa thalithan ngai sikandi be ko nanda sabunu be nuga serende mana serebere menga na himbi halle nyaga sere sunta mun dalle nyaga nan jare berandi sere sunta mun dan nyaga nan jare berandi il arno tanga alla ga kiti keta be nuga sare berandi ile nyaga runga sare berandi hobe daga hammi mbakka e yagare kelu sara lom billi golle kenani wondi maga honne sabu hana ina tunanti anna hadha shay'un qad qaddarahu Allah ta'ala la mahalata an yaqa ina tunanti keni fuai alla dara kutnanti kenyana ho horamanya bayni yagari yogonu himbi kinanum palle kunya garu yagum maga kundo igo yagonta gemme yagari yogoni ni korteli inda kaduma anda golle mo gomba mo wa thaniya sabu hillandi be garo yagarenne mana gana himbi gana lemme kita habe gande adi madi haba aga holle bakki maga golleki ina tunan dike yagare kundu in tabati fa insha Allah satakunu kama la dambala ha aga na tubina golleke wara anyana go sere baraga majine junibu pakkille mendai yelli Allah gana kenya ngodi dangani wa thalitha sabu sikandi be garawam onne baka ke golle togenga be nuga da lemburu jara idi zaranogo ina tunandi hadhihi musibatun qad ammat bihi albalwa e keni wasibo nye qad ammat bihi albalwa ke sanki hade jeni remme endi wacha kenna kanu juwadi kenda kabane ana partunya oko kiye oge mu jamal lagarenya okiye ke khairinya rohenni abarakel loge asere marandel loge ayagul loge akonti manga tambi warabiya sabu na katandi be gara ku yagaru de manadi sarano na honne bogi maga jeni yake torenga ana tunandi annaka mahama fa'alta faqad waqa ma waqa angana hoho dambere bari Allah mekei anda kataba anda katuba golle keke nyaare haranga na kata kenta ka jeni ento ko makkay kenkuna amul li nyiro ni ona de ngeti hakkile wa khamisa hi kargani be gara wide manam na honne bogi maga ke golle ya gundo ha minda gammi ina tunandi sere yagari ngawe wono anani kumma lemme kita berandi kunyogono wa haga jemi nan koto hari kubenu gada lemme kita ko alla ga kibita ku walla nga bangi ay gonno ngana bangi so ni gondi ga me ille ngana kare kanane anna fareni sangewre ina ke famo wade wasalisa hitu mundi be gara ku kama nun ne mana benu ga himbi igada lemburu inchara idi ma walla idi habanu keberaji de mana na holle bagi maga toge ke ina tunanti o kafoke o suseti ke gollu haya no gonni kunyangere wonde jeni yengawo hilla kapenda hinno ka hogediya ko bi jeni ke ya gunti nyani buru ke da problem khab alla kembange gollu wala kunyangere wonde jeni yen ke kortende ke dabarende ke me bononde ya gare be gana giri nan daga katta modinga wala da katta bammaranga ananki na immella ganda walla mananki na barandi ay ante innenga ken kama ngolle ke mburon de tegere diga jeri nan jaar bo ken ngolle ki hay korte nyaay korte na sire nya bakka dina no gondi lew yelle arno tanga wa samina fi segundi be garawa hide man honde bakka golle kay ina Allah hin ko nganga bonde ado sadaqinde adangini yaani mene insha Allah wa su'alu thalithu kesu wasikandi nya haye shira'u ma fawqa al-bayt alaysa fi dhalika ghararun igati gona kan ana yanken da nya honin kanga nka etashike kamma na gobanga ali hawake na gobanga tide mugunan tiken daga ndenya ne eske gororon da kendi ba
nge kake ngara taga nganin kake ngana etasi bane bera haqqe ko banga kammu kedi ange nga etasi be taaguni ngetaji ngamma agare kenya gam purin ke etasi ke fondasi wonga aha est ce que gororon daire ba al jawab na kan ngani jabi nga yaade laysa fiha ghararu gororon daire li anna li baya yasifu bina'ahu baw ngebe gi ngetaji kamma gagananga ninge taske ma nguto nya ko nan awa nge batima kede o bala fo na si won jagundi o da pelani etasinu hilliyay ma etasinu karagiyay kibere ke tan na taga kam mo fonde kani qallu gajabi rahimahullah wa hawa'in fawqa hawa'in ali hawa gaga ne daga ali hawa kam in wusifa li bina'u geliga tagay laga na ma ngutu khabar sunnati in wusifa li bina ayni gelli tagay ku hilliga di sura gani ma ngutu ngenin tagay mo gonko nan qatilndi anna munda anna man ga tagay ndamberin kallen kamma odi o yani ho ni galle ma ngutu pakle mente wa su'alu raju kani keso na gatandinga ayo ati fi baytihi ati kina da serego wa it kina mare nyagarego ala kenya kahiya ikandi luwayen ina kaptali nya ikina waterra ini kina imeka nyade ada yagarego arondi kake di luwaye amare menya ni shumpunga dara yagareke kina gana terranya halla watu ke yagare magide bogiya ke yagare da tawono kan ke yagare na selle nyay tan bilenu maga wiide bendi agana harri kandi uchebe hakke aroni kombe nyari ana folla kente giduwi igero kenta wida na masalan to no wida sere nyakarara ide ko ni kina no idi yagare gede ana ke mo wade ama khide subogiya e piyama taho ide ko ni kina na kundu est ce que awara gana sharia la renga ba ina mun ni kina maga ana yagare ke bagandi ikatedi al jawab onati ata yagare ngani jabe in kana al amru kama dakarti angare hinin ko mo be gelli kundu agane ke yagare golle mbeti golle haram bare bakki gabe lonam bakki gabe yagare incire jikku hetike iyo alla dan ndema anki na dan kama dan de posten aga hinna ngakundu aga nando ko burusuke yagare ga tambe be ndangatu corona kharaga menjen nenjaga honno gollen kam anki ne ganan jaga bolongen di kelanga ma mulli isa wayan kharan anna famu khadaga holak yalla na kunun na tegedu wadi re mumba na holak ken tegedu kene tagal len chirago an kawa kana gidi magume kana gare mun khali hame kana masala khakki nuna kahi khagana kahi kasuwa kabane kenyam basangunta ke mo gonna be kunu aga da barani angara ko anki na da anda sironni kanki ba angara ke ko anki na da keta anki nan kawani heron kara de gelli hari banki na ga mi heron kara adaga na ko nanki na da nan dia gare ke o anta baga ni ba mani ko ninga tan na kengo anga ma kengo am baga gare ke sabati ni Allah ko to nya kamma ken kan daga ado toran nan maga daga jofanga shugu jagatan kamba na ma bugan cugun na tan an jugon ga jagatan ngamunu anta bakase ayna akonan kina wa su'alul khamis kezo kargandi nya hayere ini gada khalisi nya hay katima inantana nanda ananangi hajunga gelli yerum bala gelli yerum ncine ida khalisi nya hay katima yi ikeda hay katta ananangi hajunga ima ko sa ko wallahi yan nanda ga khali hadde betane igari atiya wa lemme irgi ke Allah rantu mandila yan suba timma khadi ko ngene ken kay kattan hanna yiga lahiyam biren ati ha qabu ga hina ko lahiyam inan tuma ne wonne lemme illa la ganan tuga isi awagemu adaga lahiya ke khaliha sere tan bangi de betane ka angato kushino banan challe lini hago nyai hago banan challe ngari ni ikunno ko ke jinya gabenni biro magada debum kutumei banan challe ngarni jilli sere ndaka jilli kende be ngari ni kunde be atamiski gana kende be yille tamistana ko bono ida kini mai ati bason tay ke tamisi be ga kedebi itamisa hana ke ga kitere ndebe hari ga ma bono Allah ga no kinye go idigi dange banan jalle ina nya Allah yanga Allah ko sakiti gelli mar sik tamur ima faadi banan jalle makki ima faadi tamisi ke wa hinna dono aha sallen ka ga jellelle aga tindu ina nya kammo al jawab wala tanna jabenga akhi رحم الله أمكم برحمته الواسعة هرنا هني خماي تي الله هني يروان دي أدو سلام هننجو الليو
kala tamise ke gursi gana ya Allah yanga Allah gano kinya sallenga bi anna bo amma da anniya ada ko bo nan niya nan duguta aga ha karni tamise ka ha tamise ke karniya na ya Allah yanga abara jin kinya da insha Allah wa suwalu salisu kesu tumunni ya hayre mata ahuhum iko ko ma tigidam fatiba ada yakari mbane ya to ayakke ado lenyugu hilli ada khalisin to konde kallenya lini ikondo honne bugu khalisi keina honne kini ayakke kay kutuku ida nanon ko botiya ikebe megane haragane ujunu tamira haqqego ida kembugu khalisi kay itina kenya tirni aljawab wana fi jabe rahimallahu akhakum bi rahmatihi alwasi'a wa jami'a mawtana aina hinna gidai ti allah hinna yurwande ado silabi hulanchulu wa thaniya ngahi landi de kon nanda an tattellanna fa bugu khalisi kay ngada mo kan ti kada honne kini ya gareki akana honne kini imani ya gareki fakkentu ndenya aga nani an kalle amma da sijin na honne kini kari sai takkan tanke da keri mehina amma ti lenyu go hilli wano lenyu go ngari rendi ho gani fure ngariya kunkun takken bugu ren non ala na bulen jada na sado segiya sada segundi kana kini ayakke kay sado nyerle ni gum bina takani mena ka 50 se ho hon ta ko ma kera ganda duwange walla adu gelli ka gana limun kuma manu kita na saga ndiyago ma kende wa suwalu sabu keso nyorni nya hayre takhasamati ma uqta takhasama ma uqti hashaqiqa fa innaha kanat fa in takhasama nyane yigo afidi gida nyakare nyangaje daga sare habe farnya nyiga karama asare beranya hari be amatinko abakatan ado be nuga sungana me kama midinga na kiyanna mugu igana honde sunganna mugu ki harni sahu ana bugo ana da gi turungum bange atay men turungene ay kengen ko turungen daga turungen saka taw ma famu ken ko de kedi yakke iku kedi yakke jaka mini winye igaji ni nchaku ko sawari abugun de bendi kengoro ida siga kale ikora mu ni ida kafu ida kippa hotero kiteki ma ti akhinu aba ayago tension ngadalaga ba akiteke de wotu buru kaille hejina illa baka yagon awa ima haga buti yake ayide ima haga buti yake aga kamani qeedu yi to omborondini fare muren na kunduwa andi sumburange munna ay mesumburange ana gancinia ana haibana ana baka kunduwa arono kundu ambunu ko hilliya igani ma kuyanti nyimini tirinde be gima ka sasaw ima danke butte iya ina khatan kitaba al jawab onati akira ngani jabinga alla ga do da hagira nyagaren kanda noda wari jaga tubu khalasin dende tubu sennenga kallenkane wa faniyan ngahi landi be kon nana amaluka haja la tulamu alayhi ke golle be kun danga darbari angira nyagare ge on danyara gini de parce que anka hini gida nyagare ke maranda no nyaay anka hina woli no nyaay ado gadi am paga darbari kudo munkaru ke Allah ko se ke ana nyille rubba mora watini katunde ke gadanga maka honne non ke magemu amanya katta maga lebi khaketa butte ke ngana buguta butte ni butte ta wa zalidanga sikandi be kon nana ama wamma ga buttanga do ke sabu amma watu nan tanke makke da bari an gidan nyagare ke honna guda bal anda da bari kudo an shiro anya khaketa an tanki sa gene an bay munyi anna sabari anna munyi dume da batte ngen na ku isa ga yagare ihinne ngoren Allah ga nadumi asa gene kattanga aga mari sa ge kattanga dan ke butti kawan damma hoda bari pakille me khata antanga pakille me junubu antanga wa su'alu thamin kesu o segundi nya hayrati ke gonno nyaga benni akhire nyani i gonno nyaga benni sakkanda i me qabila aga benni bu ima di nyamari nan dinan jare iti ma dai genda modin bidi jaran din gabare ge mazagay mi dam mu ga mu kimen nyanya gare go nan di sere go wa jaran dini mata ti ke na qur'ana baniya da barni ba ila talaho imme awala abokun aro gunnu ida duwangim mundu hada ma ko ngoni tanga yu gonno nanga bali jawab wana tanda jabi nasi Allah an yahfadana wa iyyakum min al-a'da'i wa kaydihim wa makrihim fallahu khayrun hafidan wa huwa arhamur rahimin oda Allah nyaga akhyar yelli Allah ga no da ga tanga khonno nga khonno pere buru idigam buru ikortu Allah ga no tangi Allah ni tangandana mposire watani ya ngahi landi be kon nan na ke xibare be kon nan ba kon ke sanken den ni soron na nan tin gon nen nanga ba sakka ni me soron ni ken do ande be nyimmu nyaay kay varu tuwana goro woli goro angana may sigume suura na nyini angada may sigume suura ngama mu len na nyini tuwara ngandali be nyambu no de be lemman ndali be bannanu
konno anayi imme sorongi konno wa fani nga hilani ɓe konno sabunu ɓenugande mana keraga nana ane wondi anda ko anga tan konnenga ɓenni awwala sabu hana intisharuhu fil mujtama ke sankinte ñani kafonni ke hetammane hibare ngana ñammane ga heɓane kenne o mene wa thaniya sabu hillandi ɓe gande mana honne baka ke toore yankonno ngangaba annatunan taññade angam magaña konan konno place gantaka maga konan konno turintenga takono kongonga kona ken konno sonin gonduwa duwangu hilleya allanto korundi konne allanta konne sagorogannoy wasalita yisi kandi ɓe angana simmeday aga honne bakkam maga ke toorey nantancoro kuɗan koni anna tunandi al umuru bi yadillahi jalla kibaruna allah kittendi kibarunga allah kittendi bane iwaddingira siray iwatunga sire maga warabi a sabunaka tandi ɓe ga kerega nane on danda kasiratul adkar jikiru ngabondi allah hingo ngabondi wa khamisat fi karagandi ɓe gandemana onne baka ke kibare toxenda hamminga anna tunanti keni howay hogada ko halle mogoɓe ke logonte ñani dunanogondi warabi an nganaka tandi ɓe konnanda magaɗa karta jarandana key hontangaw nanti ɓane an konne ngaɓen sereɓe gaɗo hondegantanga gello kono ngeɓe ampagani keɓe tirndi kundu ngeyi mewi min konnon pakkendu ndi hakkentu o par ce que yogonu anti tuni men andiɗan koni andi ge memiga nanki tentigi ndan kuñini anayra mara hankattan ngeyi men din konnon pakken anken kantan konnon pakken bangalinti konnon pakkendu makadaga ɗu ki jinna jarandane ɗu kay kaya kadi makadagan kasinu monon ni inanaga horanga anga naraga taxo kuure sasa hari hogantanga iganati howangan cakkayya sakkaya garen torompayen nan new wa hamisa hi karagandi ɓe nga konnanna sereɓe honnonganga anga kisinan konno kuyti sabunu ɓenu awwala sabu hana husnu tawakkule ala llah hankinnan tuugi allah kamma tuugayi mogo sereannan bilintogo allah kam ɗaga xenxe ɗagam paƴunga allah wi kammuni wa vaniya hillanni ɓe gande mana kisini gonnuga husno neyyati ilayhimi ankenna anni sirenŋuru kattiya ankenna anni sirenŋutu kattiya e kunna anni burenŋutu kattanga ankenna anni sirenŋutu kattiya ɓe su anni ñankenna kama qala taala wala yahiqu limakiru sayyu illa bi ahlihi wa halika saabu sikkandi ɓe ga seɗende wanannan kisi an konno igo yagare attawajjuhu ila llahi biddua annan kittin koye katta allah ñimmina allah ñagare allah nda ñaga allah angatu kusoro allah angatu kusoro gittentiyandan diya ndamu ndamaka allah nin dangi toranga annata hanna hay a wande mana warabiya saabu naka tandi ɓe ga an kisini gonno kasratu sadaka sadaka ngabonde wa hamisa saabu kargandi ɓe gande mana annan kisi bil ihsani ila annan ciro kattiya nan togo sirno kattiya iyagunuwa agana dallay nan kanunuwa wa sadisa abu tummundi masha allah wala quwwata illa billahi annam rati kemmaga agandi mana kisini gonnoga kitimanu ni'mati minhum maga ɗuge gannema igannema annema num mugundiya sereɓe dan kodi ke tan kengana deyringita maga ɗuya ga tunu a mugundayya wa sualu tasu ke ani question kaɓundinga ati yagarenti yagare ñana tiɗamu kenkota igoɓe gati question nogonde i kagu yagaren na tiɗangani isseno igana kiñayi nadaga fore ñayi igo ke kusa butu ida ke yagare ke sakkalle magun dogon yagare ke ti ati igun nan kawana ke fahamu yagarunda yagarenta kede barni atimata suuɗe ka yagare kemogo wa yagaren kitta keme wi ke yimme kitta adi kittata bane fe fillo fe ina simma forenkuti ani forenna yillerini naam aljawabu nati aɗa yagarendagani jaabe gawɗan kuñoɗan kanta angada digan juruɓenu kam message kedi oɗi su tringantugaɗonga allah maga angada digaɓe keɓe to tongu ammara kotan keesi o ke yigo ke keesi o jaabe ke gattaɗa aɗan ke solution hetu solution o sireyi nan ko yagar ke kuma yagunga solution o sire heti ke par ce que yagare farla an tekkitte farla lawaya wasallini arawaya wasallini nde keña kona kota ko angara komokoɓe يقول نقونا كأنه فهم والله أعلى وأعلم الله جنوجي من الصحابة وسؤال العاشر كان كيس وتمنين أتيني كذا جكنيا إني كذا جكنيا سبحانه جكنيا بعمرنا سبحانه هو ما تقولنا كل مسكيننا أو كذا يفرقون كسبانو فريجي أو كسبانو إذا هو تجكك غالسينا نافرقون دبريتاي natuma jagundi ni awa jimmulli jaguye igana jagundi birebe igana fokiti ena jakkake hakkenkini jakka bumunga miskinu ida jakkake halisillo kenya firgo maga sirogati golle maga marade jakkake hakkenni ujunu ñeri kamo karage anda simma ke droitñana sehañe walla dalasi walla ugiya ero ken betige dala hed aganayi keke ngani dala ñayi
ane ujunu ñeri kamo karagi anke jakkangani keñay walla masha allahu la quwata illa ujunu ñeri kamo karagi ero ando ɓenugame kamma in kawargana a ñayiya inan piya naam yana humma keta jakkake ina fonne fonnen duganaba bo ay ko ñako a tambo ñague aljawabu natanda jaaɓe nga keña sabunancigi serengana jakkam bagandi tan kawanna boganki tendi a jawaye kamma par ce que hoho warini imbere warono fayanara warini arawa sangono ammanken nangewa naamu atambo ñananga a waɗa gana anna tuga fonne manganna ñama atambo ñananga de wallahu ala wa alam wa sualu li hadi asara keso tammunni mbaɗo banande